Croeso cynnes nôl ato ni ar y 5 o Fehefin eleni fe fydd ffenomena unigryw yn y ffurfafen wrth i'r blaned Gwener groesi'r haul. Ni fydd croesiad arall am 100 mlynedd y mwy ac un o'r mannau gorau weld y digwyddiad fydd anialwch y Gobi. Nawr mae'r seryddwr Dr Rodri Evans wrth i'n paratoi i fynd yno i weld y digwyddiad yma. Mae dyn ni'n y studio pnawn yma. Wel, croeso cynnes ato ni. Diolch yn fawr. Am beth cyffroes i fynd i wneud? Ond dwi'n rili'n edrych mlaen. Felly, beth yn union fydd yn digwydd i rywun fel fi sydd ddim yn gwybod fawr ddim am beth sy'n digwydd yn yr awyr uwch yn pennau ni? Be fydd i di'n gweld? Be welwn ni yn y bôn, wrth i Gwener fynd ar draws Wyneb yr Haul, fe welwch chi smotyn bach yn symud o'r chwith i'r dde o'r haul. Dyna bach fan hyn. Os, dyna ni, yn union fel, cymerwyd y llun hwnna yn 2004 pan oedd croesiad diwetha, ac oedd hwnna i weld o Gymru yn ei gyfanrwydd. Bydd yr un hwn yn gorffen wrth i'r haul godi yma yng Nghymru, a dyna pam ni'n mynd draw i'r Gobi er mwyn gweld yr holl beth o'r dechrau tan y diwedd. Felly, beth yw'r gwahaniaeth rhwng beth sy'n digwydd nawr a beth ddigwyddodd pan dynwyd y llun yna? Bod yn rhywbeth mor anarferol? Wel, maen nhw'n digwydd mewn parau, felly maen nhw'n digwydd mewn par gyda 8 mlynedd rhyngddyn nhw, felly 2004 eleni, ond wedyn bydd yr un nesaf yn y flwyddyn 2117, felly 105 o flynyddoedd o nawr. Dwi ddim yn disgwyl byw tan hynny, felly dyma'n nghyfle ola i a chyfle ola unrhyw un sy'n byw i weld y croesiad yma, ac felly dwi wedi, o'n i eisiau teithio draw i ochr arall y byd i weld e. A mae yna grŵp diddorol ohonoch chi'n mynd, yn does e? Os, mae yna grŵp, mae'r peth yn cael ei drefnu gan sefydliad o'r enw'r International Space Schools Education Trust sy'n elusen. Felly mae yna 4 ohono ni fel staff yn mynd arno fi fel y sryddwr sy'n trio esbonio wrth bobl beth sy'n digwydd a beth yw'r pwysigrwydd o beth sy'n digwydd. Wedyn Chris Barbers, sef y person oedd wedi dechrau ISET, a wedyn 2 berson o NASA, Chris Ham a'i wraig, a Ken Ham yn ddrwyd i fi, a mae Ken Ham wedi rheoli'r wennol ofod yn y gorffennol, felly bydd e'n gallu gweud wrth y bobl sy'n dod ar y trip gyda ni beth mae e fel i weithio dros NASA, beth mae e fel i fynd mewn i'r gofod, gweithio ar y wennol ofod ac ati. Felly ein gobeith ni yw rhoi profiad unigryw i'r bobl sy'n dod ar y trip gyda ni. Fi siŵr bydd yn brofiad anhygoel. Am faint chi'n mynd? Felly ni'n gadael ar yr ail, ni'n hedfan i Beijing a wedyn prifddinas Mongolia, sef Ulaanbaatar, a wedyn gyrru o'r prifddinas Ulaanbaatar mewn i'r Gobi, bydd yn cymryd tua 3 dydd i ni'n neud hwnna, croesiad ar y chweched, bore'r chweched yn amser Mongolia 5 fan hyn, a wedyn gyrru nôl i Ulaanbaatar a mynd i Beijing am gwbl o ddiwrnodau cyn hedfan nôl. Hyfryd. Bydd na ddim unrhyw beryg bod y tywydd yn amharu na dim felly fel sy'n gallu digwydd yn y wlad yma? A dyna pam, gyda'r rhan o'r by chi'n gallu gweld y peth yn ei gyfanrwydd, fi oedd wedi penderfynu ar y Gobi, felly fy mai i yw eso'n cymylog, achos mae eisiau wrth gwrs awyr clir, lle gorau falle ar y dechrau mis Mehefin, ble mae mwyaf siawns o gael awyr clir yw Australia, canol Australia, diffeithio canol Australia, ond bydd yr haul yn weddol isel mis Mehefin yn Australia, gan fod wrth gwrs Australia yn hemisffer y de. Felly yr ail le gorau, ac yn sicr y lle gorau ble bydd yr haul yn uchel yn rawyr yw'r Gobi. Felly fi sydd wedi dewis y Gobi, os chi'n edrych ar rywle fel Japan, er enghraifft, mae llawer mwy o bosibilrwydd o gymylau yn Japan ac sydd yn y Gobi. Mae pob lwc dy'r tywydd te? Ie, gobeithio. Mae dyn ni lunia symudol fan hyn nawr sy'n dangos rhywfaint o'r hyn sy'n digwydd yn y ffurfafen, os lyca ti esbonio dros hwn. Reit, felly, beth sy'n digwydd, wrth gwrs, pawb yn gwybod mae'r ddaear yn mynd o gwmpas yr haul, a Gwener yn mynd o gwmpas yr haul tu fewn i orbit y ddaear, felly mae'n cymryd llai o amser. Mae Gwener yn cymryd 224 o ddiwrnodau fynd o gwmpas yr haul, ac wrth gwrs ni'n cymryd blwyddyn, ond pob 584 o ddiwrnodau mae Gwener yn pasio'r ddaear. Dyn ni ddim yn cael croesiad o'r haul pob tro, achos mae plan orbit y ddwy blaned yn wahanol. A dim ond pan fo Gwener yn pasio'r ddaear, pan chi ar y llinell ble mae'r ddwy blan yn croesi gilydd, chi'n cael croesiad am hwnna yn digwydd yn anaml iawn. Kepler oedd wedi gweithio hwn i gyd mas nôl yn y flwyddyn 1629. Felly ni'n gwybod pryd bydd yr un nesaf, mis Rhagfyr 2117, a wedyn bydd un arall 8 mlynedd ar ôl hwnna, a felly dyma'r cyfle ola i ni weld un yn ein bywydau ni. A dyna pam oedd yna luniau hynod o ddiddorol yn y clip ddangoson ni fyna o Captain Cook yn mynd i weld yr union yr un peth. A the yn y flwyddyn 1769. Beth ddigwyddodd yn y flwyddyn 1719, oedd Edmund Halley, sef Halley's Comet, wedi sylweddoli, tasech chi'n gwylio'r croesiad o ddoi le oedd ar wahân ar ein deiar ni gorau oll os nhw yn belled gogledd o'r de fel er enghraifft Tahiti a Llundain.
basech chi'n gallu gweithio mas trwy amseru pryd oedd yr haul yn cyffwrdd ar ddwy ochr yr haul, a pryd oedd Gwener yn cyffwrdd ar ddwy ochr yr haul wrth groesi, gallu gweithio mas pa mor bell oedd y ddeiar o'r haul, achos ar y pryd o'n i ddim yn gwybod. Pawb yn gwybod nawr, 93 miliwn o filltiroedd, 150 miliwn kilometr. Ar y pryd, oedd dim syniad yn unrhyw beth oedd y pellter. Awgrymodd Hali dyma oedd ffordd i wneud e, felly yn y croesiadau 1761 a 1769, ath dwsinau o wyddonwyr o Bryden, Ffrainc, Ewrop yn gyffredinol i lefydd dros y byd i amseru y croesiad, gyda Cook yn mynd i Tahiti, gyda tîm, ac amseru yr croesiad o Tahiti yn 1769. Ar ôl y croesiad, ath e i Seland Newydd a mynd o gwmpas Seland Newydd yn mapio arfordir Seland Newydd, dangos am y tro cynta o Seland Newydd yn ddwy ynys. Wedyn hedio nôl tuag at Ewrop, ac ar y ffordd nôl bwmpa mewn i Australia, a darganfod Australia. Na. Felly, trwy ddamwen, trwy mynd i Tahiti, neu i wylio'r croesiad darganfod e Australia. Wel, stori ddiddorol. Wrth gwrs, ni'n dieddol o feddwl bod popeth yn digwydd yn cyfnod ni, ond tefe, mae'n cymaint o bethau. A dyna un o'r rhesymau dwi eisiau gweld hwn, achos mae yna cysylltiad gyda hanes dros gannoedd o flynyddoedd o bobl yn mynd i weld y ffenomen yma ochr arall y byd. Wel, diolch yn fawr am ddod mewn heddi i drafod y peth. Pob lwc gyda'r trip. Diolch gobeithio, gyda'r tywydd. Pob lwc gyda'r tywydd, a bydd rhaid i ddod nôl gyda lluniau ag atgofion ag ati i sôn wrthon ni am siwraffi. Byddwn ni'n edrych mlaen i gael y sgwrs y pryd hynny. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Wel, wnaethon ni